Ya disponible, Vida en el bosque seco tropical. Descubre la increíble biodiversidad del bosque seco tropical, uno de los ecosistemas más amenazados de Colombia. Vida en el bosque seco tropical es una obra que resalta la riqueza natural de este hábitat, su fauna, flora y la importancia de su conservación. Fotografías exclusivas de aves y fauna silvestre, datos sobre especies endémicas y en peligro. Exploración de territorios clave en Colombia. Autores Natalia Barragán y Jaime Bolaños. Adquiéralo ya y apoya la conservación. Pedidos al WhatsApp 300 755 82 35.